Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. A bheil thu idir gu math, Sam? A-muigh, 's e oidhche dhubh dhorcha a bh' ann. San taigh-bheag geal bha Mamaidh Màn a' cur Sam a chadal. Dhùin i an leabhar agus shèid iad air a' choinneal gus an deach i às. "Pòg mus caidil thu, Sam," thuirt Mamaidh Màn, agus chuir i a phlaide dhearg mu thimcheall. Ach 's ann a chuala i casad. Ach bha Sam an sin na leth-shuidhe, a' coimhead bochd agus tùrsach san leabaidh. 'S esan bròinean beag a bha a' casadaich. Thug Mamaidh Màn cuddle mòr dha Sam. Thog i Sam a-steach thuice fhèin. "A bheil thu idir gu math, Sam?" Chrath Sam a cheann. Sam bochd, thug Mamaidh Màn cuddle mòr eile dha agus phòg i a phluic bheag bhlàth. "Tha casadaich ort," ars ise. Agus rinn i às sìos an staidhre agus suas air ais le botal ìocshlaint. "Fosgail mòr, Sam," thuirt Mamaidh Màn. Chrath Sam a cheann. "Blas grànda," ars esan. "Abair sin," arsa Mamaidh Màn. "Feumaidh tu bhith làidir." Chuir Sam a phlaide mu cheann. "Chan eil casadaich orm ann." "Feuch a-rithist, Sam," arsa Mamaidh Màn. Thug Sam a phlaide bho cheann. Dh'fhosgail e, agus an uair sin dhùin e a bheul gu math teann. Bha an spàin ro mhòr. "Ro mhòr," arsa Sam. "Nì thu a' chùis," thuirt Mamaidh Màn. "Tha deagh fhios agam gun dèan." Dh'fhosgail Sam a bheul agus dhùin e air ais e gu math teann. Bha an spàin ro mhòr agus bha cus ìocshlaint innte. "Fada cus," thuirt Sam. Chaidh Mamaidh Màn chun na h-uinneig agus sheall i a-mach. Bha an reothadh ann. "Chan fhada gus an dèan e sneachd," thuirt i. "Fosgail mòr, Sam, agus an uair sin thèid sinn sìos an staidhre agus phèis sinn ris an t-sneachd." Sneachd! Dh'fhosgail Sam a bheul mòr, an uair sin buileach mòr. Bha e a' plubadaich 's a' plabadaich, chuir e drèin air agus sìos leis an ìocshlaint. "Màn beag còir, Sam," ars esan. Thàinig Mamaidh Màn agus Sam sìos an staidhre le làn a chèile. Bha esan le gùn gorm air agus bha na slippers aige gorm cuideachd. Las iad teine beag sa chidsin agus an uair sin rinn iad poit tì. Chuir Mamaidh Màn mil dhan tì agus abair gun robh sin càilear. Dh'fhairich Sam a' mhil bhlàth a' dol sìos na bhroilleach. Às dèidh na tì, Shuidh iad san t-sèithear mhòr phurpaidh ri taobh na h-uinneig, a' feitheamh an t-sneachd. Dh'inns Mamaidh Màn stòiridh mu bhàn beag air an robh Sam. Chòrd an stòiridh ri Sam agus dh'inns i a-rithist e. Ars an casad an ceann-cac ris. Leig Sam e fhèin air ais air mionach bog a mhàthar. Bha an teine fhathast air agus bha an cidsin blàth. Fad na h-oidhche, shuidh Mamaidh Màn agus Sam san t-sèithear mhòr phurpaidh a' feitheamh. Agus mu dheireadh thall, thòisich e a' cur.